Special report. That new rebel fad has grown out of proportion. They are attacking buildings now. El Presidente stated he is shocked and appalled by this unprovoked attack on the peace and democracy in Tropico. The lack of medical facilities on the island has forced people to rely on self-treatment and traditional medicine. The only citizens happy about this situation are the witch doctors. Compañeros and compañeras, I want to stress on the great progress we have made. Production has increased steadily, exceeding 25% in some areas. I tell you, we will complete the 5-year plan in 4 years. This is progress. Pollution is a grave problem. We shall not deny that. However, the reasons are as clear as day. The disruptive behavior of the communists is hindering our progress. The United States, helping Tropicans and all the people around the world to defend freedom and democracy, deserve our respect, our thankfulness, our friendship. Our close relationship and common ideals will help us find a way and overcome all challenges. The development in the past years is obvious to all. Still, there are lots of things to be done. As part of my reform plan for my next mandate, the government will ensure adequate health care levels. The future of Tropico requires our victory. Buenos dias, sweet people of Tropico. I hate to be the one to always bring the bad news, but apparently some subversive elements on the island are doing everything to sabotage our thriving tourist industry. The latest trend is abduction of tourists. My advice to our foreign guests is simple. Stay at your nice air-conditioned hotel rooms and don't wander off too far without a handy sidearm. Con cariño a mi viejo y a mi vieja, con mis dolores, pa' que lo gocen. Oye, como suena así, típico, sabroso y más. Ellos te bailan bolero, salsa y un danzón, y se lo gozan un montón. Oye, como suena así, típico, sabroso y más. Gracias por todo lo que me han dado. ¿Qué más yo puedo esperar? Oye, cómo suena así, típico, sabroso y más. Aquí presentando este conjunto. Ahora ustedes me dirán. Oye, cómo suena así, típico, sabroso y más. Guacho y bonito se juntaron para guarachar. Oye, cómo suena así, típico, sabroso y más.
Yo no quiero que tú me dejes solo, temo mucho la soledad. Sufro tanto, negrita linda, porque te amo de verdad. Eres única en mi vida, me haces sentir especial. Lo que quiero es que tú me quieras para formar nuestro hogar. Si te casas conmigo, no te arrepentirás. Si te casas conmigo, yo te pongo mi apellido. Yo te brindo todo lo que quieras. Si yo te pongo mi apellido, yo te brindo todito lo que quieras. Si yo te pongo mi apellido, para ponerte mi apellido, A general wishing to remain anonymous has voiced his concern that the men who put their lives at risk for our nation are not receiving adequate pay. In his opinion, the low salaries indicate that military men are not as respected as they should be. The heated presidential battle has concluded. The ballots are counted and the results are in. Our new president is the good old El Presidente. May our leader continue to work for the good of Tropico for many years to come. y que tú lo pregones por toditos los sitios. Para ponerte mi apellido, para ponerte mi apellido. Saxofón. Cuando te acostumbre, no podrás pronunciar. Para ponerte mi apellido. Para ponerte mi apellido. Quiero yo ponértelo todito. Quiero yo ponértelo todito. Y que tú lo pregones por toditos los sitios. Y que tú lo pregones por toditos los sitios. Para ponerte mi apellido. Para ponerte mi apellido.
In the world news, Fidel Castro has taken leadership of Cuba and apparently thinks that the people there do not need to own private property. Luckily for us, our presidente is way ahead of him. Quiero presentarle sí, este conjunto que traigo, este conjunto sabroso. Óyelo, vacílalo. Al son de este conjunto haceré. Tiene un ritmo especial, bueno para bailar. Sé que te gustará. Óyelo, vacílalo. Al son de este conjunto. Dear listeners of TNT Radio, do you remember the old days when everything was so much easier? People would do what they were told. For free, I might add, and they never complained. Well, things are different now as there are people openly protesting on the streets. El Presidente has stated that these strikes are staged by his enemies. Personally, I believe him, but convincing the general population may not be so easy. Típico sabroso y más. Traemos alegría para el bailador y público en general. After numerous attempts to find a suitable place for construction, the Tropico airport opens its doors. The interest of tourists towards the island is expected to rise significantly. And now, some music. Que no se me quede mi borigen, donde bailan salsa en cantidad. Wake up, fellow Tropicans, and smell the flowers. A new botanical garden has opened on our beautiful island. This is TNT, and I am the thorny flower of Tropico, Juanito. The income disparity in Tropico is spiraling out of control. Luxury mansions are being built next to crumbling shacks. I guess this is the way the world turns. The rich will become richer and the poor will become poorer. Soy bonito, te ponen a gozar. Oye, como suena así. Típico sabroso y más. Salsa sabrosa, salsa que no es monga. Esto es salsa tradicional. Oye, como suena así. Típico sabroso y más. Típico. Our small island has reached a grand number of 100 people. Our community is growing by the minute. Típico sabroso y más. Se la dedico a Puerto Rico. No me vayan a olvidar. Oye, como suena así. Típico sabroso y más. Adiós, compadre, pero ¿y este quién es? Ese es mi otro compadre, Pablito Paredes. El jilguero. Y señor. Oye, como suena así. Típico sabroso y más. Óyelo, vacílalo. Que lo sientas en las venas como yo. Oye, como suena así. Típico sabroso y más. A los que me escuchan y a los que nos quieren, yo se la voy a dedicar. Oye, como suena así. Típico sabroso y más. Típico, sabroso, melodioso, te va a gustar. Oye, como suena así. Típico sabroso y más. Yo vengo de Salinas, pueblo lindo, y a ellos yo quiero cantar. Oye, como suena así. Típico sabroso y más. Breaking news! In case you haven't noticed, a huge hurricane has swept through Tropico, leaving a trail of destruction in its path. In unrelated news, there are reports of people carrying a cauldron of tar and feathers traversing the island in search of the local meteorologists.
The workers at the weather station were allegedly out drinking and therefore unable to issue a warning the day before the disaster. Ellos te bailan bolero, salsa y un danzón y se lo gozan un montón. Vaya como suena así, típico, sabroso y más. Gracias por todo lo que me han dado. ¿Qué más yo puedo esperar? Vaya como suena así, típico, sabroso y más. Aquí presentando este conjunto. Ahora ustedes me dirán. Vaya como suena así, típico, sabroso y más. Guacho y bonito se juntaron pa' guarachar. Oye, como suena así, típico, sabroso y más. Yo no quiero que tú me dejes solo, temo mucho la soledad. Sufro tanto, negrita linda, porque te amo de verdad. Eres única en mi vida, me haces sentir especial. Lo que quiero es que tú me quieras para formar nuestro hogar. Si te casas tú conmigo, no te arrepentirás. Si te casas tú conmigo, yo te pongo mi apellido. Yo te brindo todo lo que quieras. Si yo te pongo mi apellido, yo te brindo todito lo que quieras. Si yo te pongo mi apellido, para ponerte mi apellido, para ponerte mi apellido. Yo me acostumbré a usarlo de pequeño. Yo me acostumbré a usarlo de pequeño. A ti te gustaría también, es todito mi empeño. A ti te gustaría también, es todito mi empeño. Para ponerte mi apellido. Para ponerte mi apellido. Quiero yo ponértelo todito. Quiero yo ponértelo todito. Y que tú lo pregones por toditos los sitios. Y que tú lo pregones por toditos los sitios. Para ponerte mi apellido. Para ponerte mi apellido. Saxofón. World news on TNT! The missile crisis in Cuba has begun to heat up as the eyes of the world are fixed on this small island. Nobody can predict what will happen next. Remember, kids, if you see the mushroom, you should put a paper bag over your head. Para ponerte mi apellido. Para ponerte mi apellido. Es muy duro, negra, no vaya a llorar. Es muy duro, negra, no vaya a llorar. Cuando te acostumbres, no podrás pronunciar. Cuando te acostumbres, no podrás pronunciar. Para ponerte mi apellido. Para ponerte
I am Juanito, and this is TNT. Our regularly scheduled program was canceled according to the Presidential Anti-Defamation Act. So here is some music. Por toditos los sitios y que tú lo pregones por toditos los sitios. Para ponerte. My friend Pablo told me he was starting to work as a make-believe native. At first, I thought he was kidding, but then I found out that a fully functional and almost authentic ethnic enclave has just been built. The shenanigans of El Presidente truly have no end.